Аибашьыгатә танк «Ласточка» аекипаж командаҟаҵаҩыс даман Валери Адлеиба. Уи аилазаара аҿы иҟан Валериан Канҷиоглы, Витали Дбар, Гурам Гергиа, Владимир Ҟәырзалиа, Мурман Кацәба. Дара знысыз аибашьратә мҩа аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Зыӡбахә ҳамоу аекипаж злахәымыз жәыларак ыҟаӡамызт, мрагыларахьтәи афронт аҿы аибашьра цонаҵы. Ԥхынҷкәын 26, 1992 шықәса Мыркәылатәи ажәылараан ҳаибашьцәа иԥыржәеит аӷа икәылцтәы техникақәа ԥшьба. Ақырҭқәа ирулакгьы ртанкқәак ашьҭахьҟа ргара рылшеит. Егьырҭ ахԥа аԥсуаа рнапаҿы иаанхеит. Аха усҟан акәылцтәы техника иазыманшәалаз издыруаз ауаа маҷын, иԥшаатәын, иара атанк ахаҭагьы еиҭашьақәыргылатәын. Авопрос иқәгылеит, иақәтәода, издыруаз аӡәгьы дҳамоуӡеит. Нас анахь, иҳацҳаит Баслахә, Аҷлоу, нас ҳгәалашәеит Гурам Гергиа даҿын. Атахха аҷкәынцәа далбаарган, даан дахәаԥшын, уа уазгьы-уазгьы, аха ӷәӷәаӡамызт, уа гусеница ибжьан, каток, иамаӡамызт убри аԥхьа иҟаҳҵазҵәҟьа. Нас Беслахәынтәи, ҳкомандир, нас Валера Адлеиба рыцҳа, ианиаҳа иара ихаҭа, ихала дааит. Абас, абас, иҳәеит, арра сахьаазгьы наводчикын, идыруан атанк атәы, ататтаҳәа аҷкәынцәа еизан, ус иҳаруын, иҟаҳҵан. Иара ала даҽа танк ицырҳәаны хыхь иҳахгалеит. Валери Адлеиба атанк аниба нахыс, ари ҳласточка акәхоит иҳәеит. Убри нахыс аиааира амш аҽнынӡа ажәыларақәа зегьы дрылахәын. Иахьа, ашьыжь шаанӡа ҳпозициақәа ирылахысуа иалагеит, ртанк аан. Шаанӡа ҳнеин ҳпозициа алаҳхын, ҳаизышәарыцеит сааҭк аҟара. Даҳкын, иԥаҳжәеит. Уа даанхеит, иблит полностью атанк. Нас, рмашьынақәа, убра апозициақәа ахьырку убраҵәҟьа иуаҩеиуеит, иауҳашьҭуан, короче. Иалхыслоит, иршәаны иҳамоуп. Иҳәатәуп Валери Адлеиба ажәыларақәа руак аҿы ахәра ӷәӷәа шиоуз. Цәгьала деиқәхеит иара, дырхәит. Позициак ҳаман, Мыркәыла Сека ҳәа, араду иазааигәаран. Убра аҷкәынцәа иасит, прямо адәахьы иалҵуан атанк, дреихсуан, аҭаха риҭаӡомызт. Абри икәтәын. Уахынла дцаны иара апозициа алихит. Ашьжьымҭан данцәырҵуа дикырц, уи дԥижәарц. Атанк иԥыржәеит, аха отход иандәықәла, ҳтанк ҭахеит. Иҭахан ақырҭцәа ҳгәарҭеит. Артиллериа ӷәӷәаны аусура иалаган, узҭыҵӡомызт, аха иара егьи танк ҳаман, Тигр ҳаман ҳаан, дҭыҵит иара атанк аҟынтә еицреиҳарц. Ианцреиҳауаз, нас аснариад ааигәара иаахан, иара дырхәит. Валери ахәра аниоу Тҟәарчалтәи агоспиталь ахь дыргоит. Анаҩс иарҳәеит Гәдоуҭаҟа ҽыхәышәтәра дыршьҭырц шырыӡбаз. Аха иара мап икуеит, жәамш рышьҭахь ҩаԥхьа аибашьра дцоит иҩызцәа рахь. Акәылцтәы уаа ҳәа ирышьҭан атанк иақәтәаз ҳаибашьцәа зегьы. Урҭ рыгәаӷьра аҽакын, ргәымшәара ҳаракын. Абри Мыркәыла атанкқәа ианаҳгаз, атанкистцәа ирацәан, аха атанк аҭалара аӡәгьы иҭахӡамызт, ирҳәаӡомызт, ирдыруазаргьы рҭахӡам, уи аӡәгьы игәыла иалымсааит, иахьа аҳәара мариоуп, аха, убри аҩыза амоментқәа иаҟан, ҳара ҳанцоз боиахь, ицеит смертникцәа ианырҳәоз. Избанзар, зегьы-зегьы аибашьраан изышьҭоу аброниа, бронетехника, бронетехника ианԥыржәалак, нас, иаҳа имариоуп пехотаан аибашьра. Валери Адлеиба 80-тәи ашықәсқәа раахыс акыр шықәса инеиԥынкыланы азинхьчаратә усбарҭақәа рҿы аус иухьан, аполковник ичын иман, ианашьан Леон иорден. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.